Remember, I feel yesterday the person. I check where is his tension, yeah? で、相手のテンションがどこにあるかを自分が呼吸をすることで分かるようになってくる。If you can do this slowly, yeah, you are professional. Yeah? これをゆっくりできるというのがプロの証です。If you can do this fast, yeah, you're just lucky. 早くやってできるのはラッキーなだけです。Also, look, sometimes people so relaxed and you cannot find their tension, yeah? 例えば相手がものすごくリラックスしててテンションが見つけれない。And you make the tension and after そう you いう got 時はテンションを作ってやればいいんです。it, you make tension. And they go. You see, we move the same speed, but I'm always in better position than he. 同じスピードで動いてるんですけど、相手よりもいつもNext, いいポジションにいるっていう。 here. それができたら、例えば違う2つのコンタクトで同じことをやってみる。I just hold it, but he don't feel the contact. 掴んでますけ He ど、 need to そ move こ me. からテンションを感じないような I 掴み方を move, してください。 and this will be freedom in the movements. そうする Yeah? ことで自分の体 When you の move, 自 they 由 give 度を上げれるんで。 you this direction, you go this direction. Yes. 10 squats together. じゃあ10回みんなでスクワットします。Let's go. 1、2、3、 Breathing. 4、呼吸しっかりして、5、6、